India kunba state Bihar, Gujarat, Mizoram aro Nagaland te modu bikri kuria toh bon kurina ahi ase. Hoilebi etu sob state te modu toh sob pai jai. Nijor nijor laga state te modu bon kuribole koshish kura homoi bishi manu ke bi thuri lua jani pai. Bihar laga ekta viral video ase, police pra ekta manu ke thuri lua opor sabo Nagaland dry state laga standard milai kena. India dry state te modu bikri kura alag alag style pra bikri kurina thaka moikhan dikhi pai, aro kha manu bi dry state te he manu bishi hoi kena thaka bi moikhan jani pai ase. Itu opor te hoile bi modu hoile bi kinika adulterate kuri kena kinika style te pra bi bikri kuri kena bi moikhan dikhi kena ahi ase. To aji Hornbill TV khan apni khan ke ekta unique example, ekta unique style, kinika style pra tai modu bikri kurina dhuri paise, itu apni khan ke dikhai dibo. To ite apni khan yate screen te dikha nisna, ite screen te dikha tu itu Bihar te ase. Nagaland state nisna Bihar bi ekta dry state ase, hoile bi kha manu aro bikri kura manu tu komti nohoi. To inika hoina debate kuri kena ekdum competitive competition kura nisna ase ki Bihar dry state he sobse dry ase na, na Nagaland state he Bihar pra bi dry state ase koi kena itu debate bi kuri kena ahi ase. Hoile bi ite apni khan ke screen te ite dikha tu Bihar te itu mota tai laga body te he itu modu bottles khan lagai kena tai bikri kuri kena ja time te itu public aro police khan pra dhuri kena thaka laga apni khan visuals dikhai di ase. To ita apni khan ke visuals sai ase. Hoile bi ki itu visuals aro Nagaland te itu ekta bi related nohoi. Hoile bi moi khan kile itu dikhai di ase koile Bihar bi ekta dry state ase aro Bihar te just recently modu itu adulterate modu khai kena 39 manu murise koi kena bi jani ahi ase. To yate Nagaland te bi komti nohoi, yate Nagaland te bi dry state ase koile bi sob jaga te moikhan pai jai. To ekta difference tu Bihar aro Nagaland laga difference tu ki ase koile Bihar te tu inika lokai kena tai itu example ekta ase, Bihar te tu inika lokai kena tai laga body te hoile bi cover kuri kena tai bikri kuri kena ja laga ase. Hoile bi Nagaland te aise koile Nagaland te tu sob corner corner te sob pai jai, khula khuli ase dry state hoile bi. To every shop, pani dukan te, mineral dukan te, ite tak bi highway osor te bi pa laga ase. To itu difference ase Bihar laga dry state laga standard aro Nagaland state laga dry state laga standard. Bihar te tu inika lokai kena dura pa ase, hoile bi yate Nagaland te tu openly, open secret, night bazar te, especially night bazar, night carnival te openly bikri kuri kena ite tak jai ase. So itu he difference ase. Aro moikhan janibole mon tu itu visuals apni khan dikhi kena yate Nagaland te dry state te inika laga standard te moikhan pungchi kena ase na nai, itu bi janibole mon ase. To kunba manu apni khan inika Nagaland te bi ekdum modu bikri kura, nohoile bi modu bikri kura khan ke check kuri kena, modu ghor check kuri kena, iman strict hoi kena moikhan Naga manu hoile bi yate modu bikri kura khan itu yate visuals te dikha nisna, tai nisna ena luka luki kuri kena bikri kuri kena thaka laga ase na nai, itu janibole mon ase. Kile mane Nagaland bi dry state ase, to kunba manu apni khan etia moikhan laga news sai ase koile, inika style, alag alag style, home delivery bi ase na nai, kunba manu scooter pra hoile bi bag te dhuri kena just on the spot di kena thaka manu bi ase na nai, apni khan jani thakise koile moikhan ke itu visuals khan bi moikhan ke share kuri dibi. Moi Hornbill TV, moikhan Hornbill TV khan hoile bi aro itu apni khan la video bi share kuribo. To main thing, manu laga level iman tak jai kena takhan tu modu bi bikri kuri ase. Hoile bi yate Nagaland te tu bhal hoise. Eku checking bi nakure, to ine openly kura karne kha manu bi ekdum bhal pra khai ase aro eku digdar napai na ita dry state tu ekdum wet pra jai ase. Bihar laga visuals dikhai di kena Nagaland la kotha koi ase. To alag alag dry state hoile bi alag alag tarika pra handle kuri ase. Hoile bi moikhan laga states te handle kinika kuri ase, itu he sob manu koi ase. Aro itu opor te kat kati te thaka khan tu itya Christmas season aha tu ekdum khushi hoi kena takhan tu boi ase. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Piles Cure Center, Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact 9863758600 or 6909717178.